פיין, זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא דף ח' עמוד ב', welcome back צו מיך, און האפענטליך מ'וועט גיין מיט א שטארקייט, און יא, נאך א גרויסע מסכתא, איז גופא, אמר רבי יוחנן, שלמים ששחטן בהיכל, א שכוח by the way, א געוואלדיגע שכוח פאר בנימין, פאר פאר אזוי איבערנעמען די זאך, און קלאר גוט פארלערנען, דער עולם האט זייער הנאה געהאט, און יא, פיין לאמיר גיין, זאגט די הייליגע גמרא, גופא, אמר רבי יוחנן, שלמים ששחטן בהיכל, שלמים וואס מען שעכט אין די היכל, יא, so אויב מען, so בעצם אוודאי די שלמים דארף מען שעכטן אין די, אין די, אין די, אין any בכל מקום בעזרה, אבער אויב האט ער אריינגענומען די שלמים אינעווענדיג, איז די הלכה איז אסור כשר שנאמר ושחטו פסח אוהל מועד, אז מען זאל שעכטן פסח אוהל מועד ולא יהא טפל חמור מן העיקר, און די פסח אוהל מועד זאל נישט זיין מער כשר ווי די אוהל מועד אליין, אונז האבן געזען די גאנצע שקלא וטריא אין זבחים אויך. מיתיבי, רבי יהודה בן בתירא אומר מנין שמקיפין עבודת כוכבים את העזרה, אז אויב די שונאים, די גוים, האבן ארומגענומען די עזרה, עס איז dangerous צו שטיין אין די עזרה. שהקנים נכנסין להיכל וואס דאס איז א געביידע, right? so זיי ווארפן שטיינער, איז אינדערויסן איז א סכנה, איז אז מען קען אריין גיין אינעווענדיג נכנסים להיכל ואוכלים קדשי קדשים ושירי מנחות, מען קען דארט עסן קדשי קדשים און שירי מנחות, וואס דאס בעצם זענען קדשי קדשים וואס מען דארף עסן אין די עזרה, איז ווי ווייסטו אז דו מעגסט עסן נישט נאר אין די עזרה נאר אויך אין די היכל, תלמוד לומר בקודש הקדשים תאכלנו, אז מען קען עס אפילו עסן אין די קודש קדשים. נו, זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, ולמה לי קרא, וואס דארף מען האבן א פסוק? לימא, אז אויב ס'שטייט, ווי זאל מען עס עסן? בחצר אוהל מועד יאכלוהו, אז מען דארף עס עסן אין די חצר אוהל מועד, ולא יהא טפל חמור מן העיקר. און נו, אויב די סברה וואס דו זאגסט איז אמת, אז לא יהא טפל חמור מן העיקר און וועגן דעם איז א שלמים שחטו בהיכל איז כשר, איז אויב אזוי ווי דארף איך א פסוק? די גמרא, אונז ברענג מיר א פסוק אז אויב הקיפו עבודת היכל. איז קען מען אריין גיין אין די אין די אין די אין הקיפו עבודת כוכבים את העזרה קען מען אריין גיין אין די היכל און עסן קדשי קדשים וואס קדשי קדשים די מצוה פון עסן קדשי קדשים איז בחצר אוהל מועד איז האט מען א פסוק בקודש קדשים תאכלנו ווי זאגט מען א פסוק לא יהא חמור לא יהא טפל חמור מן העיקר ניין ס'איז א ריזיגע חילוק עבודה ווען ס'קומט צו שחיטת שלמים וואס דאס איז אן עבודה דאדם עובד במקום רבו אמרינן לא יהא טפל חמור מן העיקר אכילה שאין אדם אוכל במקום רבו, טעמא דכתיב קרא לא כתיב קרא דאך אדם אוכל במקום רבו אמרינן. זאגט די גמרא אזוי, אן עבודה אזוי ווי שחיטה איז אן עבודה, עבודה מעג א עבד טון במקום רבו, יא ווען איך איך דארף טון אן עבודה, יא איך דארף קאכן supper, איך דארף אים פוצן די שיך, איך דארף אים ברענגען צו עסן, יא איז כל מיני זאכן, איז נישט קיין פגיעה אין די אין די רבו אז איך טוה עבודה במקומו, און וועגן דעם ווען איך שעכט א שלמים וואס דאס איז אן עבודה, איז איז פארשטענדליך איז דא א סברה אז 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 איך קען עס טוהן במקום רבו און ממילא איז דא א סברה לא יהא חמור טפל מיניה לא יהא טפל חמור מן העיקר, אזוי ווי די מצוה איז טוהן בחצר המועד קען איך עס טוהן אין די מועד אליין. אבער אכילה, וואס איז אין אדם אוכל במקום רבו, ס'פאסט נישט, עס דיך ביי דיך, וואס עסטו ביי מיך? איז אין אדם אוכל במקום רבו, איז וואלט איז אפילו בעצם אוודאי ס'איז א מצוה צו עסן קדשי קדשים, אבער נאך אלץ אכילה איז בעצם וואס דו טוסט פאר זיך, איז דאס פאסט נישט טון במקום רבו, און וועגן דעם דארף איך האבן א פסוק, און אן די פסוק וואלט איך נישט געזאגט אז לא יהא טפל חמור מן העיקר. איתמר, בללה חוץ לחומת העזרה. so, א מנחה, וויאזוי זעט אויס א מנחה? יא, מען מאכט, מען נעמט א כלי שרת, און מען לייגט אריין דארט מעהל, א עשרון, און שמן, however שמן די מנחה דארף, מען מישט עס אויס, מען מאכט דערפון א טייג, מען לייגט אריין אביסל ווארעמע וואסער אויכעט, לכאורה, און מען מאכט א טייג, און נאכדעם באקט מען עס, און נאכדעם צוברעקלט מען עס, און מען לייגט ארויף לבונה, און מען מאכט קמיצה, און מען איז מקטיר די קמיצה. יא, אז דאס איז די סדר פון א מנחה. so, בללה. חוץ לחומת העזרה. אויב די בלילה איז געווען אינדערויסן פון די עזרה. יא. דארף נישט זיין קיין מאס. פיין. איז obviously דאס איז עפעס וואס זיי האבן געפרעקטיסט אסאך. אין הכי נמי, ס'איז האבן זיי געדארפט אסאך פרעקטיסן. איך פארשטיי. ניין, אבער למעשה מ'מאכט עס נאכדעם. איז עס געווען צוברעקלט, און ס'איז א זאך וואס זיי האבן געדארפט פרעקטיסן. אוודאי גייסטו נישט וויסן ווי טוסט טוסט עס היינט די ערשטע מאל. אבער מ'האט געדארפט פרעקטיסן. אזא זאך האט מען נישט געקענט טון עבודה איינמאל און דאס. רחמנים. בללה חוץ לחומת העזרה. אויב די בלילה איז געווען אינדרויסן פון די עזרה. רבי יוחנן אומר פסולה ריש לקיש אומר כשרה. ריש לקיש אמר כשרה פארוואס דכתיב ויצק עליה שמן ונתן עליה לבונה והדר והביאה אל בני אהרן הכהנים וקמץ. איז וואס מיינט דאס? נאכדעם וואס מ'לייגט שמן, נאכדעם וואס מ'לייגט לבונה שטייט און מ'ברענגט עס צו די כהנים און די כהנים זאלן מאכן קמיצה. פון דא זעט מען אז מקמיצה ואילך מצוות כהונה. לימד על יציקה ובלילה שכשרים בזהר. okay, דאס איז א ברייתא וואס כולם מודה, ס'איז נישט ריש לקיש, רבי יוחנן איז אויך מודה, אז קודם שטייט ויצק עליה שמן, ונתן עליה לבונה, די אלע דאזיגע זאכן איז כשר בזר, פארוואס? ווייל ס'שטייט אז נאך די יציקה מיט די לבונה נאכדעם שטייט אז מ'זאל עס ברענגען צו די כהנים, זעסטו אז מקמיצה ואילך מצות כהונה. נו. און מיט די כהונה, וואס? די בלילה, מיט, יא, די יציקת שמן, די בלילה, די, די, די נתינת לבונה, מיט די כהונה לא בעי, פנים נמי לא בעי. מיט א סברה, אז מיט די כהונה לא בעי, איז די פנים נמי לא בעי, דארף עס אויך נישט זיין אין די עזרה. זעסט אויס אזוי מסודר היינט אייזיק? איך האב נישט געזען אפאר טעג, עס באקומען א haircut. פיין. רבי איז, זאגט ריש לקיש אז אויב מקמיצה אויב מקמיצה ואילך מצות כהונה איז anything פאר קמיצה למשל בלילה לא בעי כהונה ולא בעי כהונה לא בעי פנים. רבי יוחנן אומר ניין פסולה פארוואס כיוון דעשייתו בכלי איז עס אין א כלי שרת די בלילה איז יא מ'נעמט מ'נעמט א כלי שרת מ'נעמט א bowl וואס איז שוין א כלי שרת און מ'גיסט אריין דארט די מעהל און די oil און דארט מישט מען עס אויס און מען דארף עס אויסמישן אין א כלי שרת איז אויב די כלי דארף זיין א כלי שרת איז איז עס שוין א נהי דכהונה לא בעי פנימיות בעי אויב ס'דארף א כלי שרת איז נישטא קיין כלי שרת בחוץ און ממילא היות ס'דארף זיין processed אין א כלי שרת זעסטו אז ס'דארף יא זיין בקודש און שוין דאס איז די מחלוקת רבי ריש לקיש תנא קמא רבי יוחנן. בללה זר כשרה, פארוואס זאל מען קמיצה ואילך מצות כהונה, אבער חוץ לאמצע עזרה פסולה ממש א ברייתא בפירוש ווי רבי יוחנן, איתמר, מנחה שחסרה. so, אונז ווייס מיר אז א מנחה דארף זיין אויף א שיעור, ס'איז דא א שיעור אין די מעהל, ס'איז דא א שיעור אין די oil, און ממילא די mixture האט automatically א געוויסע שיעור, און אויב ס'איז חסר, יעצט צו ס'איז חסר פאר קמיצה, קענסט נישט מאכן קיין קמיצה, ס'איז אזוי ווי א בהמה בעל מום, נישטא וואס צו טון, יא, האסט נישט די שיעור, און ממילא אויב די קמיצה איז געווען פון א mixture וואס איז פחות מכשיעור, איז דעמאלטס איז איז גארנישט, יא, איז נישט כשר. יעצט איז אזוי, מנחה שחסרה, קודם קמיצה, וואס אונז האבן דאך יעצט געשמועסט, איז ס'איז נישט גוט, אזוי ווי א בעל מום. רבי יוחנן אמר יביא מתוך בית וימלאנה. ריש לקיש אמר לא יביא מתוך בית וימלאנה. so רבי יוחנן זאגט okay ווארט, נאכאמאל וואס איז די פראבלעם? כ'האב דא א bowl, אין די bowl איז דא דא א טייג, עס איז אראפגעפאלן א שטיקל אויף די floor. פיין, עס איז אזוי ווי פסח, מ'קען נישט צוריק אריינלייגן. איז האסט. איז קיין שוואך קיין קמיצה. זאגט רבי יוחנן, ווארט א מינוט, וויפיל פעלט? ס'פעלט א א א א פעלט צוויי ounces? גיי ברענג צוויי ounces גיס אריין און מאך finish, מאך יעצט קמיצה. ריש לקיש זאגט, אין מה לעשות. ס'איז חסר, ס'איז געענדיגט. וואס ליגט אונטער די מחלוקת? מיר איך זאגן וואס. רבי יוחנן אמר מביא מתוך ביתו וימלאנה, פארוואס? ווייל קמיצה קבעה לה. די שאלה איז, ווען איז אוועקגעשטעלט אז יעצט איז חסר? פשט איז אזוי, צו זיין חסר דארף דאך עפעס זיין. פאר קמיצה איז נאך הייסט נאך נישט די mixture אז דאס איז א מנחה, ווען הייסט עס א מנחה? ווען ס'וועט הייסן א מנחה, יעצט הייסט א מנחה שחסרה, אבער ווי לאנג ס'איז נישט קיין מנחה איז נאכנישט יעצט אויב דו גייסט מאכן יעצט קמיצה און ס'איז חסר האסטו געמאכט קמיצה פון א חצר, מאך נישט קיין קמיצה ווען איך מיין צו מאכן קמיצה, ווי לאנג דו מאכסט נישט קיין קמיצה הייסט עס נישט קיין מנחה חסרה, איז קענסטו עס אנפילן. און די שאלה איז קבעה לה, וואס איז קובע די mixture זאל הייסן א מנחה און ממילא זאל עס הייסן א מנחה שחסרה, רבי יוחנן זאגט קמיצה קבעה לה, און וועגן דעם פאר די קמיצה אויב ס'פעלט א שיעור לייגט צו שמן לייגט צו לייגט צו סולת און עס איז גוט עס איז מורא'דיג, ריש לקיש האלט לא יאמר איך ווייס ווי מ'ליינען, קידוש כלי קבעה לה. אה, די רגע מ'לייגט אריין א כלי איז קבעה לה, און ממילא אויב יעצט אין די כלי האסטו סולת מיט שמן, און ס'איז ווייניגער ווי א שיעור, האסטו דא א מנחה חסרה, וועט דיך שוין נישט העלפן צולייגן. איזהו רבי יוחנן ריש לקיש. חסר הלוג, ביי מצורע וואס דארף ברענגען א לוג, איז אם עד שלא יצק, איז וואס איז ביי א ביי א מצורע איז איז די כהן גיסט אריין אין זיין אין זיין האנט גיסט ער אריין א handful און פון דארט איז דא מתנות איז פאר ער האט אריין געגאסן אין די האנט וואס דאס איז די equivalent פון קמיצה איז פאר ער האט דאס געטון איז חסר די לוג איז דעמאלטס וואס איז דא די הלכה אם עד שלא יצק ימלאנו לייג צו נאך איי עס איז אין א כלי שרת. יא, האלט רק להשאיר איז א לויג. איז ער דארף מאכן קמיצה פון די שמן יעצט. sort of, right? איז אויב אויב איז עס חסר א לוג קודם קמיצה, קודם whatever ס'איז, קודם ער האט עס אריינגעלייגט אין זיין האנט, איז די הלכה איז אז ס'איז ימלאנו. איז ממש אווי א מנחה. כלומר, אז די קדושת כלי שרת און די לוג האט נישט קובע געווען די שמן יעצט צו זאגן אז אז דאס איז עס, און דו קענסט צולייגן ממש אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט. האבן שוין געזען צוויי מחלוקת אין רבי יוחנן ריש לקיש. איתמר. לאמיר זען א דריטע. שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה. so איצטער איז אזוי. גייען מיר ווייטער אין די סדר פון די מנחה. מ'האט געמאכט קמיצה. ווען מ'האט געמאכט קמיצה פארשטייט זיך האט געמוזט אליבא דכולי עלמא זיין דא א גאנצע שיעור. אויב ס'איז חשוב בשעת קמיצה אפילו רבי יוחנן. קמיצה קבלה האסט געמאכט האסט א בעל מום, ס'איז garbage. איז דא פארשטייט זיך געווען א שיעור. so כ'האב געמאכט קמיצה. יעצט אין די שיריים, יא די שיריים איז די rest, די נישט קמיצה part, די part וואס די כהנים גייען באלד עסן, איז אין די קמיצה, אין די שיריים I'm sorry, איז חסר. איז יעצט די שאלה איז, וואס איז די שאלה? לאמיר זעהן. שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה רבי יוחנן אומר מקטיר קומץ עליהן, מען זאל מקטיר זיין די קומץ, רבי ריש לקיש אומר אין מקטיר קומץ עליהן. איז די זאגט די גמרא אזוי, אליבא דרבי אליעזר כולי עלמא לא פליגי. כי פליגי אליבא דרבי יהושע. דתנן. לאמיר זעהן וואס די מחלוקת דא איז. דתנן. נטמאו שיריה, נשרפו שיריה, אבדו שיריה, קומען דאס רבי אליעזר כשרה, קומען דאס רבי יהושע פסולה. פיין. so. די שאלה איז, דו האסט א קרבן. דער קרבן, די פלייש איז טמא, אדער נאבד, אדער נשרף. ער האט נישט דא קיין פלייש. איז זאל מען מאכן זריקת הדם אדער נישט? איז רבי אליעזר זאגט מ'קען מאכן זריקת הדם. האט א לימוד פון א פסוק אף על פי שאין בשר איז איז דא דם. יא ו ו ו ו ועשית עולתך בשר ודם, אף על פי שאין בשר נאך אלץ דא דם. און רבי יהושע זאגט ניין, אם אין בשר אין דם, אין דם אין בשר, מען דארף האבן ביידע. פיין. איז יעצט איך האלט דא די דם. זאגט רבי אליעזר, דו קענסט מאכן זריקת הדם, ס'וועט זיין א כשר'ע קרבן, און וואס איז דיין נפקא מינה זיין זריקת הדם אויב נישט דא קיין בשר, ס'וועט זיין א כשר'ע קרבן, איך האב געמאכט א נדר צו ברענגען א עולה, און איך האב יעצט, אפילו מען גייט נישט מקריב זיין אויף די מזבח, אויב איך שפריץ די, קען איך שפריצן די בלוט לויט רבי אליעזר'ן. לויט רבי יהושע נישט, אם אין בשר אין דם. איז אזוי, לויט רבי אליעזר וואס זאגט איך דארף נישט האבן קיין שיריים כדי צו קענען מאכן זריקה, איז דעמאלטס אף על פי אז ס'נישט דא קיין מנחה דא און נישט דא קיין שיריים, איז קען איך נאך אלץ מאכן הקטרת הקומץ, ווייל הקטרת הקומץ איז זריקה, קענסטו מאכן הקטרת הקומץ, אליבא דרבי אליעזר איז לכולי עלמא לא פליגי, רבי יוחנן ריש לקיש, נישט דא קיין מחלוקת אליבא דרבי אליעזר קענסטו מקטיר זיין די קומץ, נישט אלעס אליבא דרבי יהושע. יעצט איז חסר, יעצט אויב ס'איז חסר, וואס איז די משמעות דערפון אז ס'איז חסר? נישטא קיין מנחה, ווייל א מנחה דארף דאך זיין א שיעור, און פשטות, אזוי ווי מען דארף מאכן קמיצה פון א שיעור, דארף מען מאכן הקטרה פון, דארף מען מאכן הקטרה ווען ס'איז דא א שיעור, ווען די rest פון די, פון די שיעורי מנחה איז די perfect שיעור. די איינציגסטע זאך וואס מעג פעלן פון די שיעורי מנחה איז די קמיצה, אויב ס'פעלט עפעס אנדערש, איז אבער, איז האסט א פסול'ע, האסט א פסול'ע מנחה. איז לויט רבי יהושע'ן דאס איז מחלוקת. און לאמיר זען. מאן דפוסל כרבי יהושע, דאס דארף מען נישט מסביר זיין. אזוי ווי רבי יהושע זאגט ביי א קרבן אז אויב ס'פעלט די בשר, אויב ס'פעלט די בשר קען מען נישט מקטיר, קען מען נישט מאכן קיין זריקת הדם, האלט ער דא אויב ס'פעלט די שיעור פון א מנחה קענסטו נישט מאכן מקטיר זיין די קטורת, די קמיצה. מאן דמכשיר זאגט אזוי, עד כאן לא אמר רבי יהושע התם, פארוואס זאגט רבי יהושע אז ס'איז א פראבלעם, ווייל דלא אישתייר, אבער להכי דאישתייר אפילו רבי יהושע מודה ליה. ווען זאגט רבי יהושע אז ס'איז א פראבלעם? רבי יהושע זאגט אז אויב איך האב דא א קרבן עולה, און ס'איז absolutely גארנישט געבליבן פון דעם גאנצן בהמה, אפילו נישט קיין כזית בשר. איז דארט זאגט רבי יהושע דו שפריצט בלוט אויף די מזבח, איז נישטא קיין אכילת מזבח, איז דעמאלטס איז נישטא דא קיין קרבן, קענסט נישט, דו קענסט נישט ברענגען די דם אן קיין בשר. אה, אבער אויב ס'איז יא דא, איין מינוט, אבער אויב ס'איז דא א כזית בשר, וועט רבי יהושע מודה זיין אז מ'קען שפריצן די בלוט, און ממילא דא וואס ס'איז דא א כזית שיריים, וועט רבי יהושע מודה זיין, ווי ווייס איך רבי יהושע מודה? דתניא, רבי יהושע אומר כל הזכים שבתורה, שנשתיין בהם כזית בשר וכזית חלב, זורק הדם. איז דא א בפירוש'ע ברייתא וואס רבי יהושע אליין, דער רבי יהושע וואס זאגט אז אויב אין בשר אין דם, זאגט אז אויב איז דא א כזית בשר אדער כזית אימורים, איז די הלכה אז מ'איז יא זורק די דם. און ממילא וועט רבי יהושע מודה זיין דא ביי די שיעור המנחה וואס איז דא א כזית שיעור המנחה, יעצט איז חסר אבער ס'איז דא א כזית, איז זאגט רבי יוחנן דא וועט רבי יהושע מודה זיין אז מ'איז מקטיר אף בשחסרו מהקמיצה להקטרה. יעצט וואס איז אויב ס'איז דא א חצי זית בשר חצי זית חלב זיין איז זורק את הדם? פארוואס? איין מינוט, איין מינוט ווארט א second. איז אויב ס'איז דא א חצי זית בשר חצי זית חלב איז גארנישט דא. נישטא קיין אכילת אדם, נישטא קיין אכילת מזבח, ווייל ביידע איז פחות מכזית, איז דעמאלטס איז אין זורק. ובעולה וואס דארט לייגט מען די גאנצע זאך אויף די מזבח איז דארט אפילו חצי זית בשר חצי זית חלב איז זורק את הדם מפני שעולה כולה כליל. יא, דאס איז פארשטענדליך. ובמנחה, אף על פי שכולה קיימת, אפילו די גאנצע מנחה איז קיימת לא יזרוק. זאג מיר, מנחה מאי עבידתא, וואס איז די זריקת הדם איז דא ביי מנחה? אמר רב פפא מנחת נסכים. אז ס'איז דא דא א מנחת נסכים, וואס דאס קומט מיט א קרבן, יעצט וואס די הלכה, די פלייש פון די קרבן איז נישט דא קיין כזית, ס'איז גארנישט דא, נישט די אימורים נישט די בשר. אבער די גאנצע מנחה איז יא דא, איז דא אזוי, אמר רב פפא מנחת נסכים סלקא דעתך אמינא עולה בהדי זבח אתיא, די מנחה קומט צוזאמען מיט די קרבן, כגופא דזבח דמי, און וועגן דעם אפילו די בשר און די אימורים זענען נישט קיים זאל מען קענען שפריצן די בלוט מתיר צו זיין די מנחה, און די מנחה איז נישט חסרה סאו די מנחה איז נאך גוט, קא משמע לן אז נישט, קא משמע לן אז די זריקה איז דא פאר די קרבן, פאר די בשר מיט די אימורים, אויב איז דא בשר אדער אימורים א חצי א זית פון any of them קענסטו מאכן די זריקת הדם, און דעמאלטס וועט שוין מותר ווערן די מנחה אויכעט. אבער מען שפריצט נישט קיין דם פאר די מנחה, די דם איז נישט דא פאר די מנחה. יעצט, ס'קומט צוזאמען, אבער ס'איז מתיר די מנחה. אבער ער איז נאר מתיר די מנחה ווען ער איז מתיר די קרבן, אויב ס'איז נישטא קיין קרבן איז נישטא קיין מנחה. און די מנחה איז נישט גענוג א סיבה צו מאכן זריקת הדם. על כל פנים וואס האבן מיר דא געזען? האבן מיר דא געזען אז יא, so וואס האבן מיר דא געזען? האבן מיר דא געזען אז דא מחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע. אויב ס'איז נישט דא איבערגעבליבן פון די פון די פון די קרבן גארנישט, absolutely zero. איז זאגט רבי אליעזר מ'קען מאכן זריקת הדם anyway, ס'זאל זיין א כשר'ע קרבן. רבי יהושע זאגט מ'קען נישט, ווילאנג ס'איז נישט דא א כזית בשר אדער א כזית אימורים, און ביי עולה קען זיין אפילו א חצי חצי אויכעט, זענען זיך מצטרף אין א שכולה כולה. זע איך אז רבי יהושע זאגט אז ס'דארף נישט איבערבלייבן די גאנצע שיריים, ס'דארף איבערבלייבן א כזית פון די שיריים. זאגט רבי יוחנן אז א מנחה שחסרה מהקמיצה להקטרה איז דעמאלטס איז פשוט רבי אליעזר וועט זאגן אז ס'איז כשר, אבער אפילו רבי יהושע, רבי אליעזר וועט זאגן ס'איז כשר אפילו די גאנצע שיריים איז נישט דא, אבער אפילו רבי יהושע וואס זאגט אז אם אין בשר אין דם, דא וועט ער זאגן אז דאס איז דומה צו וואס ס'איז דא א שיריים פון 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 א כזית. וואס דעמאלטס קען מען מקריב זיין. נו, רבי יוחנן זאגט דאך אזוי גוט. איז מאן דפוסל? וואס איז פשט אין ריש לקיש? זאגט ריש לקיש אזוי, יא, ס'איז געשטאנען די נעמען ווער זאגט וואס? יא. וואס איז פשט אין ריש לקיש? זאגט די גמרא אזוי, מאן דפוסל שאני הכא. רבי יהושע זאגט אזוי ביי א קרבן, אבער ביי מנחה איז אנדערש, דאמר קרא, והרים הכהן מן המנחה את אזכרתה והקטיר המזבחה, המנחה, וואס הייסט מן המנחה? המנחה מיינט אז די והקטיר, די והקטיר פון די קומץ דארף זיין א קומץ פון א מנחה, פון א גאנצע מנחה, המנחה, עס דארף זיין די הקטרת הקומץ דארף זיין איך בין יעצט מקטיר א קומץ פון א גאנצע מנחה. און אויב די מנחה בשעת די הקטרת הקומץ איז נישט גאנץ, אויב בשעת די זריק, בשעת די קמיצה איז כולי עלמא מודה אפילו רבי יוחנן קמיצה קבע לה, איז זיכער אויב ס'איז חסר דעמאלטס אזוי ווי א בעל מום איז נישט גוט. אבער די הקטרת הקומץ זאגט ריש לקיש אז שטייט א מנחה עס דארף זיין א גאנצע מנחה בשעת די הקטרת הקומץ. המנחה עד איסור לכולי מנחה לא יקטיר ואידך, מן המנחה וואס מנחה שהיתה כבר, אז ס'איז געווען שלימה אמאל, ס'דארף נישט זיין יעצט שלימה. איזהו רבי יוחנן ריש לקיש. again, אונז זעמיר אין דא די סוגיא ביי מנחה שחסרה מהקמיצה להקטרה. א מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, און למעשה זענען זיך ביידע מסתדר זייער שיין, רבי יוחנן האט לכאורה א beautiful ראיה אז אפילו רבי יהושע וועט מודה זיין אין אזא case אז ס'איז כשר, ריש לקיש דינגט זיך נישט בעצם אז לכאורה א גוטע ראיה האט א גזירת הכתוב אז ס'שטייט ביי מנחה איז אנדערש ווי אלע קרבנות מן המנחה, מנחה שלימה. אז רבי יוחנן ריש לקיש. עד שלא פרקה, מ'רעדט דא פון די פון די לחם הפנים, וואס מ'האט געלערנט נעכטן אויף די בלאט, בנימין האט פארגעלערנט, עד שלא פרקה, ווילאנג מ'האט נישט אראפגענומען די לחם הפנים פון די שלחן, נפרס לחמה, איז עס האט זיך עס האט זיך עס צובראכן די לחם הפנים, האסט נישט קיין 12 גאנצע ברויט, הלחם פסול ואין מקטיר אלא בזיכין, finished, ס'איז נישט גוט. ווייל מ'דארף עס אראפנעמען פון די שולחן, און אויב ס'איז נישט געווען, איז דעמאלטס איז נישט גוט די גאנצע מעשה. okay. גארנישט. ס'איז פסול, נישט וואס צו טון. אם משפרקה נפרס לחמה, אויב ס'איז געווען נאכדעם וואס מ'האט אראפגענומען פון די שלחן, איז הלחם פסול, אבער אם הכתוב לא עשה בזיכן. ואמר רבי אלעזר לא פרקה ממש, אלא כיוון שהגיע זמנו לפרק אף פי שלא פירקה. מ'רעדט נישט אז ס'דארף actually אראפקומען פון די שלחן. ס'דארף זיין די זמן. פשט אזוי, אויב די לחם איז געווארן חסר, די נקודה דא איז אזוי, אויב די לחם איז געווארן חסר פאר די סוף זמן, פאר ס'איז געקומען זמנו לפרק, פאר שבת צופרי נאך די קרבן תמיד, איז דעמאלטס איז איז עס חסר. אויב ס'איז חסר איז נישט גוט. אבער אויב ס'איז געווארן חסר אפילו אויפן שלחן, נאך הגיע זמנו לפרק, דעמאלטס איז עס כשר. איז נו, וואס זעסטו? זעסט דא? נו? פשט איז אזוי, אין א אין א אין א אין די לחם הפנים איז די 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 לחם הייסט די שיריים און די בזיכין הייסט די קמיצה, right? מ'איז מקטיר די קמיצה, און די יעצט וואס איז די זמן הקמיצה? די די קמיצה אין די case וואלט געווען ווען מ'איז מפרק, די נעמסט די נעמסט עס אראפ, איז די נעמסט אראפ די לחם, די נעמסט אראפ די בזיכין, איז דאס הייסט אז די האסט יעצט אראפגענומען די בזיכין פון די לחם, און וועגן דעם אויב ס'איז אויב ס'איז נפרק פאר הגיע זמנו, איז דעמאלטס איז עס כאילו ס'איז געווארן חסר קודם קמיצה, וועגן דעם איז לכולי עלמא פסול. אבער אויב ס'איז געשען נאכדעם, איז עס כשר. זעסטו אז אפילו פאר, נישט אפילו, יא, פאר הקרבת הבזיכין, וואס דאס איז בין קמיצה להקטרה, אויב ס'איז נפרק הלחם איז דעמאלטס איז עס כשר. און משנפרקה איז איז מען מקטיר, איך ווייס נישט, די לחם איז נישט כשר, אבער מען איז מקטיר די בזיכין. זעסטו מען איז מקטיר די קומץ, אף על פי אז ס'איז חסר די שיריים. יא, again, אויב די לחם הפנים איז די שיריים און די בזיכין איז די קומץ, און די הלכה איז אז אם משנפרקה חסרה, איז איז די הלכה גייט זיין אז מען איז יא מקטיר די בזיכין מיינט עס אז מען איז מקטיר די קומץ אף על פי שחסר השיריים. ס'איז ממש ממש ווי רבי יוחנן נישט ווי ריש לקיש. דאס איז נישט די point. די point איז אז זאגט אים זאגט ער אים צוריק אמר ליה הא מני רבי אליעזר היא. דאס גייט ווי רבי אליעזר. פיין. ריש לקיש זאגט איך דינג זיך נישט אז דא א שיטה וואס האלט אז מ'איז אז מ'איז זורק די דם אף על פי שאין בשר. יא די זעלבע רבי אליעזר וואס זאגט אז מ'איז זורק די דם אפילו ס'איז נישטא קיין כזית אויכעט נישט, איז ער וועט זאגן אזוי, אבער רבי יהושע איז נישט מסכים צו. אמר ליה אנא מנא לך משנה שלימה ואת אמרת לי רבי אליעזר, איך רעד דאך א סתם משנה וואס זאגט דיך וואס מ'דארף טון, דו זאגסט מיך מאכסט איינער קומט אז ס'גייט אליבא דרבי אליעזר וואס איינער הלכה כמותו בדרך כלל, וואס דרייסט מיר? ס'איז א אפענע משנה וואס זאגסטו מיך מעשות? און נאך מער זאגט ער אים צוריק, אי רבי אליעזר, מיירי נפרס, וואס דארפסטו זאגן אז ס'איז נפרס, וואס איז משמע אז ס'איז יא, נפרס מיינט אז ס'איז ס'איז דא נאר ס'איז נישט שלם, אפילו שרוף ועובד נמי מכשר. אישתיק. ריש לקיש איז געבליבן שטיל. זאג מיר אמאי אישתיק? פארוואס איז ער שטיל? לימא ליה, זאל ריש לקיש צוריק ענטפערן, ציבור שאני. הואיל ואישתרי טומאה לגבי אישתרי נמי חסרות. ריש לקיש בעצם האט וואס צו ענטפערן. ריש לקיש קען זאגן אזוי, ווען מ'רעדט פון א local מנחה, איז דארט איז איז עס subject צו די terms and conditions, און וועגן אויב וועגן דעם אויב ס'איז חסר בין קמיצה להקטרה קען מען נישט מקטיר זיין די קומץ. אבער א מנחת ציבור, וואס אונז ווייסן מיר דאך אלע אז טומאה הותרה בציבור, און די לחם הפנים, וואלט מען מקטיר געווען די בזיכין אפילו די כהנים זענען טמא, איז אויב אזוי, פיין, אויב ס'איז כשר טמא איז כשר דאס אויך. קענסט זיך ברענגען א ראיה פון עפעס וואס איז כשר טמא? איך רעד פון א נארמאלע מנחה וואס א נארמאלע מנחה איז נישט כשר טמא, און ממילא איז איז אפילו דא א פראבלעם פון די חסר. קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון די לחם הפנים. אמר רב אדא בר אהבה, אמר רב אדא בר אהבה, זאת, פון דעם אז ריש לקיש איז געווען שטיל און ער האט דאס נישט צוריק געענטפערט. אין אנדערע ווערטער, מען האט אים אפגעפרעגט. מיט דעם איז ריש לקיש געווארן אפגעפרעגט און ער האט נישט צוריק געענטפערט איז דא א חילוק צווישן ציבור און יחיד. זאת אומרת, אז א חיסרון כבעל מום דומה. אז די פסול פון חיסרון איז אזוי ווי א בעל מום, אזוי ווי אונז האבן געלערנט. ואין בעל מום בציבור, און אפילו טומאה הותרה בציבור אין בעל מום בציבור, און ממילא לויט ריש לקיש איז דאס נישט קיין גוטע תירוץ, ווייל אויב חסר איז אזוי ווי בעל מום, און ער האלט אז חסר בין קמיצה להקטרה איז פסול, קענסטו נישט צוריק ענטפערן ציבור מיט יחיד. יתיב רב פפא ואמר להא שמעתא, איז רב פפא צוריק געזאגט אמר רב יוסף בר שמאי, רב פפא מי לא עסקינן דרבי יוחנן וריש לקיש במנחת העומר דציבור ופליגי? ער זאגט אז די משנה אזוי זאגן. פארוואס? ווייל ס'קען זיין אז די original מחלוקת, רבי יוחנן ריש לקיש רעדט פון א מנחת העומר. דאס איז א מנחת ציבור. און ממילא די original מחלוקת רבי יוחנן און ריש לקיש איז דווקא ביי א פלאץ ווי ס'טומאה היתר בציבור, און meaning מ'רעדט פון א קרבן ציבור, און אפילו אויך ריש לקיש גאנצע הלכה איז originally א ניין, אז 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 חסרה ביי קמיצה להקטרה איז פסול. נאכאמאל, קענסטו ווייטער זאגן. כ'פארשטיי נישט. זאל מיר מוזן. וואס? וואס? איז אויב אויב מען רעדט פון א מנחת עומר קענסטו נישט אנהייבן מדייק זיין אז אז פון דעם אז עס איז נישט צוריק געענטפערט איז דא א מקום לחלק. פארקערט, הא גופא די מחלוקת, די מחלוקת איז ביי מנחת ציבור אויב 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 חוץ מקום איז דאקטאר איז זיין א פראבלעם אדער נישט. אמר ר' מלכיאל. תנא חדא, מסלתה, שם חסרא כלשהי, פסילה. משמנה, שם חסרא כלשהי, פסול. פיין. ס'דארף זיין מסלתה, ס'דארף זיין א גאנצע שיעור סולת, א גאנצע שיעור שמן. יענץ איז ביים, יא, יענץ איז ביים מצורע. ותניא אידך, והנותרת מן המנחה פרט למנחה שחסרה. היא, אדער די מנחה איז חסר, אדער ושחסר חסר קומצה, אדער די קומץ איז חסר, און ושלא הקטיר מלבנתו כלום. די אלע מנחות זענען פסול. גמרא, תרי קראי בחסרות למה לי. וואס דארף איך האבן צוויי פסוקים אז ס'איז חסר, איינער משמנה מסלתה, און די אנדערע איז הנותרת מן המנחה, אז מנחה שחסרה היא וחסר קומצה. האסטו צוויי פסוקים אז א מנחה חסרה איז פסול. וואס דארף איך האבן צוויי פסוקים? נו, לאו, לכאורה זאל מען זאגן, חד למנחה שחסרה קודם קמיצה, וחד לשיריים שחסרה בין קמיצה להקטרה, ותיובתא דרבי יוחנן בתרווייהו. אונז האבן געהאט צוויי מחלוקת רבי יוחנן אונז האבן געהאט דריי, אבער לאמיר focus ן אויף צוויי. איינס איז, אז אויב א מנחה איז חסר פאר קמיצה, זאגט רבי יוחנן מען זאל ברענגען פון דערהיים, און עס איז okay, ריש לקיש זאגט אז כלי קובע. די צווייטע מחלוקת איז געווען, וואס איז אויב ס'איז חסר בין קמיצה להקטרה, רבי יוחנן זאגט אז מ'זאל מקטיר זיין די קומץ, ריש לקיש זאגט אז נישט. וואס דארף מען האבן? איז מיט דעם אז איך האב צוויי פסוקים וואס זאגן אז ס'איז חסר, זאג איך אז ס'איז חסר אויף ביידע אופנים איז פסול און ממילא איז הלכה כרבי איז תיובתא דרבי יוחנן בתרווייהו. איינס אז אויב ס'איז חסר קודם די קמיצה איז פסול מ'קען נישט ברענגען מבית און לערנען, דאס איז תיובתא די ערשטע רבי יוחנן. און צווייטנס אז אויב חסר בין קמיצה להקטרה איז יעצט פסול מ'זאל נישט מקטיר זיין די קומץ, און הלכה כרבי יוחנן און נישט ווי רבי יוחנן ביי די צווייטע. מרא לא. חד למנחה שחסרה קודם קמיצה. איינס איז טאקע אזוי ווי דו האסט געזאגט, אז אויב ס'איז חסר קודם די קמיצה איז א פסול'ע מנחה. ס'איז דא איינס אבער. יאמר בית ימים לערנען. אין די current state, ס'איז דא ווייניגער ווי איסור, און עס איז פסול, גיי אהיים. יעצט אויב דו גייסט אהיים און דו ברענגסט און דו פילסט עס אן איז עס כשר. עס איז אזוי, איינס איז אז די אי מביא מבית ימים לערנען אין איז כשר ואי לאו לא. וחד לשיריים שחסרה בין קמיצה להקטרה דאף על גב דמקטיר קומץ אליין. די גאנצע מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש צו מ'איז מקטיר צו מ'מקטיר קומץ אויב די שיריים איז חסרה בין קמיצה להקטרה איז נאר געווען אז מ'זאל מקטיר זיין די קומץ. לכולי עלמא די שיריים זענען פסול לאכילה. אבער אותן שיריים אסורים לאכילה. פארוואס? דאיבעיא להו לדברי האומר שיריים שחסרה בין קמיצה להקטרה מקטיר קומץ עליהם לויט רבי יוחנן וואס זאגט אז מ'איז יא מקטיר קומץ עליהם אותן שיריים אינן באכילה. אמר זעירי אמר קרא והנותרת והנותרת ולא הנותרת מן הנותרת. רבי ינאי אומר מן המנחה מנחה שהיתה כבר. so דא איז דא א מחלוקת רבי ינאי און זעירי, וואס איז אויב די מנחה שחסרה בין קמיצה להקטרה וואס לויט רבי יוחנן מקטיר קומץ עליהם. זאגט די גמרא, די פסוק, די פסוק, די צווייטע ברייתא גייט קומען זאגן אז ס'איז פסול לאכילה, אז אפילו רבי יוחנן האלט אז מ'איז יא מקטיר קומץ עליהם אבער ס'איז פסול. און די אמת איז אז די ברייתא פריער איז משמע טאקע אזוי ווי זעירי. ווייל די ברייתא פריער האט געזאגט אז די לחם הפנים וואס איז נפ וואס איז וואס איז נפרסה לאחר שנפרקה, און די הלכה איז אז מ'איז מקטיר די בזיכין, וואס איז געשטאנען דארט? אה! beautiful! תוס' זאגט דאס טאקע. ברוך שכיוונתי. תוס' זאגט טאקע מ'וואלט קענען ברענגען די ראיה אויך. אז עס שטייט דארט אז מ'איז מקטיר די בזיכין, אבער מ'עסט נישט די לחם הפנים. שטייט דא בפירוש אויף זעירי. שטייט אז אף על פי די הלכה איז אז מ'מקטיר קומץ, אבער ס'איז נישט מתיר די שיריים לאכילה. ושלום איז די היינטיגע דף, it's so nice being back, so nice seeing די עולם, יואלי, און אייזיק, און ארי, שכוח פאר די קאווע, ס'איז געווען זייער גוט היינט, וועגן דעם האסטו נישט געפרעגט קיין nonsense היינט, און עס מאכט גוטע קאווע, פיין שכוח.